Kardom kadokave aphan same, nanglitum kosonjong kachechar ne, neli kachechar ateng pen pulotangte la angtan abirta langlo pulotangte, kaike sitame arloso atumsi pinso aphan kachenek. Pinso aphan apran karmut, amethang apenan aphan kepathi, lason kaike ta thekponlong. Dak Karbi Anglong abirta abangke la-an chinidam un-e, lapen ke la-an kechepathi ret pu abangke ilitum along abangke ave. Same la angkangpi All India jongsi langdamlo pulotangte ilitum thekponlongji non alom akai arloso si pinso aphan kepathi. Lasi bangso a video neli kevan abangke nanglitum ahin pensi isi comments nangpiponlo, Agra along abirta aphuthak nangthan tha pu. Agra along inut asarpimar. Alangli ningkan 40 lo, apenan abangke ningkan 44. Apenan ma chepathi lotsi, bathroom hutsi, bathroom arlo si pipchoklo. Athak ke cement dalai pamesi kimi kimi tiles athak pen pabondun thiplo. Pachinineji aphan lo. Bangso video along itum thihek pen chethan amang. Laso arloso amen bangso sarpi, mate sarpimar amen lake Ruby Sharma pu henlo, lapen ke apenan ningkan 44 apenan amen abangke Surendra Sharma pu henlo. Lapen ke Surendra akorte same do Anil Sharma pu. Lasi bangso alam along abang, bangso alam ki along abangke bangkethom dolo. Same kechokche abangke inutvet, lake arloso abang, Ruby Sharma abang. Ruby Sharma lapen ke Surendra Sharma alanglitum osomar banghini dolo. Banghini sitame arloso. Alam abangke lasonlo, hala Surendra Sharma lapen ke Anil Sharma. Alanglitum apo lo, apo pension atangka ke alanglitum si chethakbom titilo. Lapu pu sitame achitim si alanglitum chethak dakdaklo. Thang alam ta avelo, alanglitum apo pension atangka abang chethakbomlo, alanglitum thangta problem ave korte te angbong abangke. Sitame hala Surendra Sharma abang la apiso Ruby Sharma aphan kaike sitame tangka hangreret. Kopi aphan lo pulotangte hor kejunji aphan. Lapen ke apiso aphan chenekpik pulo. Lapen ke hong angtan pen vangpo, hor kangri si vangpo, hem vangpo, thengpo, chokpo. Chenekpiklo arloso aphan abangke. Aphi along abangke arloso sitame kachechak dorlo. Neli la real life ahut sitame komane komane atum neli thekno complain chipi ret, neli penan ke hor junchot thangta klemkle. Ekdom chingki seletpiklo, lason lo do. Non abangke la Ruby Sharma abangke permanent kechepajokji aphansi alangli abangke matharong. Ahok lo ilitum chechak un-edet ason an sitame lerok titi. Sitame apran ke-en nangji kenangsot ma, hala abang the tana question dolang. Lapen ke apran enlo pulotangte alangli sungsedetji ma, labang sungvekpo. Lasi alangli mathalo permanently chepajok plotpo pu amat, alangli kaprek kaprek abidi ke mathathedet ma alangliphan ke kepathiji aphansi matharonglo. Lapen ke arnisi alangli la khir pu, khir ke la sang pen, la gakhir pen, lahai pen kaselamlo, akedok sitame doji, sini lahai sitame pidunji. Bangso akhir abangke tundang pamesi hala sleeping pills, mekjang thekthe ahut kipi adawai. Hala bangso adawai abang jokdun-o lapulo. Amatsi laso aningve abang pacholo, amat amek bur avepinlo. Thike thithelang, sitame thangta chipu thekthepinlo, la Surendra abangke, la Ruby apenan lo. Amatsi mekjang tanglo, adap aphrang an sitame thuthereklo. Athe ko-an ne dak overdose si pidetlo. Lapen ke asopi banghini do, bihek haklang, alanglitum ke kematha abang lasonlo, nepo ke kaike sitame hor junver apotsi, pini sitame thurderlo. Lapen ke kaike sitame thurderpikpik pu. Athe hor kangri atum abangke ajo hor junpo, ajo chechek tap ningje tap ningje phrupo mekjangpo, kethurji abangke thurder-o titi. Lasi next morning sitame thurderchetlo. Amatsi asopi atum abangke mathalo lake normal lo pu alamlo. Apai abang kopilo keklem ke, la ajo mekjangbom ahutsi, la achethok kokhetsi pathilotlo. Alangli methang apenan aphansi chepathilotlo. Lapen ke next morning, alangli ke pivek nangji, alangli aphrang pen sitame planning et thailo, konatsi pipji ma lahai abangke. Hala asopi banghini thekdun longlok dak pu amatsi la asopi banghini atum aphan abangke hala apunu Anil Sharma ahem thondamkoklo. Thondamkoklo sitame la Ruby Sharma abangke, Surendra apiso abangke chevang thujuilo. Chevang thujui athe abangke alangli chinilo, bangso kithitang abang arpum abangke pip nangji pulo. Lasi bathroom alongsi alangli hutlo, hutsi pipchok. Pipdet pen aphi ke cement lahai dhalai pamelo, tiles akimi si thonleplo. Lasonsi aphi ke osomar abanglo. Kaike normal lasonsi alangli dolo. Labang ke komane jongsi alangliphan arjulo pulo tangte, Surendra konatlo pulo tangte, konat tong kedamjui ne ti pupo aning oi ning duk sitame chepaklang. Halabangso a bathroom along amatsi alanglitum sitame lang chinglulo, peiri choklo, kaike asonsi halaso a bathroom alongsi alanglitum klemponbomlo. Ajat asai do-an sitame klemponbomlo. Nanglitum mathatha, bangso bathroom aber ke arlo ke kithitang abang arpum dotan. Hereredetji ma. La-an angthin kethe thu. Ili kedo sitame do aheredetji lason adim ke. Sitame kaike normal lasonsi alangli abangke dolo. Aphi abangke alangli pilo 8 days aphi. May 26 alomlo kepathi ke aphi 8 days aphi police aphan inform damlo. Inform dam jongjong cholo kepathi ke alanglilo. Sitame alangli kaprek aphan kekoiji abidi mate alangli jongsi dojoilo pulo tangte chokchedetji pu kematha pensi alangli abangke thana damsi alangli information abangke pidamlo. Lasi alanglitum ri tarliplo, ri ke ri tarliplo, arju pater toklo alangliphan sitame. Labang ke isi suspect sitame dokoklo. La kadokave alangliphan kenep long lake 45 days aphi alomsi alangliphan abangke nep ingnangpon longlo. Kosonsi suspect detlo pulo tangte elong a-report ketok abangke lasonlo, la Surendra apo pension atangka abangke withdraw bom pulo. Tangka abangke ulai bom pulo. Amatsi Anil abangke chinidetlo, komane si bangso ATM ke ke-use lo. Kaike ke Surendra si use bom, lake Surendra alongsi dobom. Sitame non abangke Surendra ke konane ingbo-etlo sitame atangka abangke withdraw pibom. Hala Surendra apo atangka abangke withdraw bom. Amatsi suspect detlo lake apisoji pu suspect lo, labang ke police atum sitame alangliphan arju pater tokpiklo. Kejutsi ke alangli methangsi chekubirdetlo, nelisi kepathi, neli penan hoi he ong apotlo, neli penan horjun ong mat chechak muni ong mat pathilotlo pulo. Aphi police atum sitame arjulo konatlo kedo pulo, labang ke thanlo bathroom arlosi do pulo. Tongsekot pen alangtum hadak sitame phurdamlo, labang ke ahok ahak hadak Surendra kithitang abang arpum longtanglo. Amatsi Ruby Sharma alangliphan sitame nep ingnangcheklo. Lalo Agra along abirta abangke, Agra along bathroom along kipipchok abirta abangke lahenlo. Lasi nanglitum kosondong mathaji ne, la-an angthin kethe arloso. Mahumi me la-an abangke. Ili mat sitame hahe lake, ili pinso mat sitame hahe, ili kedo adim along matsi pibupsi daksi kaike normal life kedoji pu abangke sungkrung. Lasi dak sitame ilitum thekpon longlo di pinso aphan kepathi. Lapen ke kepathi ke lake right decision kali, non kejutsi ke alangli sitame chingnangchoklo. Penan apenan atum penan di ahem asor atum hor kejun pen loksi apor kechepadam, akai chepajutpin atum sitame do. Apiso aphan ketheng kechenek sitame do. Sungpiklo lake ahoklo kadokave ta chinilo, sitame halason step abangke enpon nangne. Hala ne penan ke horjun ong apotsi thengbokpo, pathilotpo, bikar pidetpo pu abangke matha nangne. Prekjam prekjam atovar mathanon, mesen atovar mathanon. Hala abangke di, alangliphan mate apiso aphan sitame adai avedetji asonsi klempon nangji. Kalilo pulo tangte lake punat apenan ta thinangpo lapen ke alangli sitame jail jang nangpo lapen ke osomar atum abangke komatlo. Laso alam sitame thetan dokoklo. Sitame police atum abang investigation abangke padobomlang athe alanglitum sitame komane komane dolang ma pu ke suspect sitame dolo, athe inut arloso jongjong le kosonsi keklem haipo. La sitame police atum sitame isi thetan a-question do. Laso apotsi investigation abangke alanglitum padoponbomlo. Bangso abirta ta puthot arlososi pinso aphan kepathi pinanglo. Hala Sia lapen ke Ketan, hala sitame sonlo. Ning oi meme hala ta. Pinso abangke ahok tinkoklo. Lapen kecheng angko ke ahoklo ne kopine la-an chininedetlo sitame kejutsi abangke Ketan aphan abangke Fort angsong pen ingdoichoklo, pathilotlo. Video mate alanglitum la social media along keklang abangke ilitum ning arongdun meme, kekan kelun, ning kecheparong. kachinghon lahai si chepaklang. Camera pen alanglitum ko-an video sitame cheselamlo, photo sitame chepaklanglo dei. Lasi camera along ke mesen san thaiji, social media along ke mesen san thaiji, arloso sitame ingnek hing thaiji, hala aning arlo ke kopilo, hala abang chinidam un-e. Ilitum sitame la Instagram along, Facebook along punon nohok non dei. Mepikpikji. Arje sitame mepikpikji. Chepang-epikpikji. Aning arlo kopilo, aning arlo kosonlo, hala abang ke ilitum chinidam un-e. Ilitum la Facebook kelang pen, Instagram along kelang pen, arje athak kelang ke ingnek hingji, chingki mepikji, humble. Dei, English pen pu pulo, humble. Lason arje si ilitum thekpon longji. Sitame aning arlo ke kopilo, hala abang ke camera ke ilitum aphan nangpaklang un-e. Laso apotsi neli nanglitum aphan advice ji abang lasonlo. Pen an langtha, madu pen le chepachorji sitame ajak dingklui an chingki tha, a character koson ma, aning kematha koson ma. Lang-et pen chepachorlo pulotangte sabo dei, risk abang ke jumchetpo. Sitame by chance dokok abang ke lake pudekthedetlo. Sitame itum non mat ke la-an ke ignored an abang ke ilitum akhei along abang ke avelang ma pusi mathalo, sitame non ke akai nangprekbomlo. Akai nangprekbomlo apotsi ilitum un-an ke chepare nangpo, methang chepare se nangpo, lapen ke esomar atum aphan sitame than pare nangpo. Do ilitum esomar aphan ke than pare nangji ason. Lapen ke ilitum sitame kaike sitame chethanbom nangji, che-remind bom nangji. Hai, lahai alam ke chinilo ke arjujelo pu amat arjujedet, langledet, chingkikidet, chethanthedetlo pulotangte lake ilitum ajat ason sitame tingledetji. Lasi ilitum chethan lethot lethot alam sitame chethan nangpo ilitum. Dei, nanglitum sitame chinilo. Ilitum jongsi chethanverlo pulotangte asap bo ke kachere me kedo thekpo. Lasi lason kachethan longverji aphan nanglitum neli channel along subscribe iknon lapen ke dei, ilitum chethanponbom nang prekjam prekjam abirta. Pole bangso video along ma ilitum chethan lam chonang, puthot chetong chonang kaprek video along. Dome thakme, kardom.